Квез виридаз и чӀаван хийирар хьурай, играми тамашачияр. РГВК-да кардик квай чи хайи диде чӀалал кьиле физвай «Вахтар ва сенят» тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. Къенин чи студиядин мугьман, суьгьбетчи, вичин ери-бине Кьурагь райондин Агъа Макьарин хуьряй тир, отставкада авай полковник Магьмудов Масуб Мавлудович я. Масуб Мавлудович, квез салам алейкум. Ва алейкум салам. За сифте нубатда квез алатай 2020 лагьай йисуз куь 70 йисан юбилей хьанвай, рикӀиз сикӀидай мубаракиз кӀанзава. Квехъ мягькем чандин сагъвал хьурай. Гьелбетда, куьне гзаф йисара жуьреба-жуьре къуллугърал кӀвалахнава. Заз кӀанзавай куьне сифтени-сифте чаз ва чи тамашачийриз куь уьмуьрдин рекьикай, куь уьмуьрдикай са куьруь суьгьбет авуна. Куьн гьина хьана, гьи чкайра кӀелна, гьи чкайра куьне кӀвалахнатӀа суьгьбет ая чаз. Кьурагь райондин Агъа Макьардай хуьр авайди я. Исятда хуьр амач, хуьр ЦӀийи Макьариз эвичӀна, куьч хьана, гьана исятда. Гьана дидедиз хьана зун, 1950 лагьай йисуз. Пуд Макьар авай тир. Пуд Макьар: Агъа Макьар, Вини Макьар, Бурши Макьар. Бурши Макьар яшамиш жезвай тир лакци. Гьабур атӀа девирра, атӀа Бурши лугьудай хуьр авайди я Лакский районда. Гьана атанвай лакар тир, гьана хуьр кутуна, яшамиш жезвай гьана, пуд Макьар ава. Агъа Макьар чи хуьр, ЦӀийи Макьариз эвичӀна, гьана яшамиш жезва чи абур. Вини Макьар авазва и Магарамкент, Мегьарамдхуьре центрда. Ахпа и Бурши Макьар, и Советский лугьудай хуьр, Магарамкентский районда, гьана авазва. Зун чӀехи хьайиди я АрхитӀ хуьре. АрхитӀ хуьр, ам ихьтин шахта авай тир ина, къванцин цӀиви акъуддай шахта авай тир. Ана урусар авай тир, ихьтин инженерар авай тир, ихьтин промышленный шегьер, хуьр тир. Ахпа гьана детский домни ава, гьана АрхитӀ хуьре детский дом, дяведин йисара. Ахпа гьана за ругуд лагьай класс куьтягьна. Ругуд лагьай класс куьтягьна, ахпа чи хуьр эвичӀна, ВатӀа хуьр, Макьар хуьр, Агъа Макьар. СтӀал Сулейман тӀварунихъ галай райондик. СтӀал Сулейман тӀварунихъ, ЦӀийи Макьар. Ахпа чи хуьр, чун макьарвияр я, чун гьаниз хъфена, чаз кӀвалер эцигна гьана, гьаниз хъфена. Чи хуьре школа авачир, хъфейла, начальный школа тир авайди. Ахпа зун Рухунар лугьудай хуьр авайди, Кьасумхуьрел, а вахтунда Кьасумхуьр район тир, Рухунриз интернат, муьжуьд йисан восьмилетний школа тир, гьана интернатда хьана. Зунни захъ галаз са вахтунда, чун санал хьана интернатда, Шабатов шаир, Шабудин Шабатов. Чна санал, чун чӀехи хьайиди я гьана. Гьана за кӀелна, так, ирид-муьжуьд лагьай класс за гьана куьтягьна. Рухунрин хуьре. Ахпа гьана учительница авай тир, хъсан Мария Захаровна лагьана. Урус дишегьли. Урус дишегьли, амма Мавлуд Магомедов лугьуз директор школы тир ам, ам гьадаз гъуьлуьз финдаз уже абур яшамиш жезвай тир ана. Ам гзаф хъсан учительница тир. Ахпа зун Кьасумхуьрел фена, Кьасумхуьруьн юкьван школада гьана кӀуьд лагьай класс куьтягьна за. Гьанани математика тарсар вадар аваз куьтягьна, физикадан, математикадан, и предметра вадар аваз. 10 лагьай класс куьтягьна за чи ЦӀийи Макьа. Гьанани физикадин, математика тарсар вадрал куьтягьна. Ахпа за, уже заз кӀелиз фена кӀанзава. Заз кӀан хьана, за учитель хьана. Математика тарсар гудай учитель. Фена зун поступать хьана пединститутдин физико-математический факультетдиз. Гьана хъсан кӀелна, куьтягьна, ахъайна зун направление Хивский райондиз, Муьжгуьлрин хуьруьз. Муьжгуьлрин хуьре за кьве йисуз кӀелна, ахпа заз АрхитӀрин, зи ученикри хъсан кӀелиз хьана. И особенно кьвед лагьай йисуз кӀвалахдал Муьжгуьлдал, и районный олимпиадайра хъсан чкаяр кьазна. Хъсан чкаяр кьаз хьана. Ахпа заз АрхитӀрин школадин директорди, Аллахвердиев Сейфуллагь муаллимди, амма ими я, серебряный призёр Олимпийских игр Арсен Аллахвердиев ими я ам. Ам хъсан педагог тир, хъсан учитель тир, ам руководитель тир, гьахьтин руководитель заз, за кьвед-пуд школада кӀвалахна. Гьахьтин руководитель заз мад акун кьунач. Гзаф грамотный тир, чирвал авай тир хъсандиз. И как руководитель хъсан инсан тир ам. Кьве йисуз гьана кӀвалах хъувуна за, заз уже зи хизан хьанвай ма, хизан хьана, аялар хьанвай. Заз чара жез кӀан хьана, дидедин хизандикай. Ба, диде, ба, кьил хизан гваз яшамиш жезвай. Жуван хизан хьана, кӀвалер йикъара цини, заз кӀвалахиз кӀан хьана. Заз Чуьхуьр ийиз кӀан хьана, ам за им Хивский район, за Сулейман-Стальский райондиз. А Чуьхуьра заз чил ганач. Ахпа пропискаяр вири гьана авайтӀани заз ганач чил. Ахпа зун хтана Новофригуда школадиз, ам Чуьхуьрин патав жез хьи. Ахпа са кьадай чка хьанач заз, короче, дахни къвезвайди 70, 80 рублей тир вахтунда, ахпа дидедизни гьакӀ тир, чпи хизан, чаз ирид аял авай тир, вахар, стхаяр. И четинвиле гьатзава. Ахпа за кьуна решение фин ЦӀийи Узендиз. За гьана чи дахди кӀвалахзавай тир, зун пятый курсунда кӀелдай вахтунда пединститутда, за педагогическая практика гьана фейиди, кьиле фена зи педагогическая практика. Амма педагогическая практикада заз вад лагьайди, ана и районда чӀехидаз заз чизвай тир, директор школадин чизвай, заз абур хъша лагьай тир. Гьаниз фейила уже школади чка амачир. Свободный чка авачир, ахпа профтехучилищедиз фена за кӀвалахиз. Гьана физика тарсар гана за профтехучилищеда са зур йисуз. Ахпа и кӀвалахни заз са перспектива авачир, затӀ авачир. Ахпа заз фена зун управление внутренних делдиз, Мангышлакской области. Заз кӀан хьана и аялрин инспектор жез. Фейила заз ахпа отдел кадров лагьана, вун лагьана, ваз лагьана педагогическое образование лагьана. Ваз фейиди хъсан лагьана колониядиз, дустагъра авай чкадиз кӀвалахиз. Заз гьич понятие авач, дустагъра гьикӀ авайди, гьикӀ кӀвалахун кӀандайди, вуч инсанар авайди. Ахпа за са рази хьана мад кӀвалахдал. Гьелбетда, гзаф чкайра кӀвалахна са кӀантӀа мумкин мажбур хьана ман гьаниз фин, колониядиз кӀвалахиз. Фена зун кьабулна, са зур йисуз зун аттестовать авуна и гражданский формадиз хьана. Ахпа заз должность начальника отряда гана, ана отрядда 100 дустагъ авай тир. Зун гьабур чӀехиди хьана. Ну, ахпа колония вири 15 отряд ава, 15 отряд. Ахпа заз звание гана, лейтенантский звание гана. Ахпа са тӀимил кьван вахтунда кӀвалахурла, зи отрядди уже первое место кьуна. И куь отрядрин арада. Ахпа зун дежурный помощник хьана, повышение хьана за должности. Ахпа замначальника милиции колонии, исполняющий обязанности. Заместитель начальника хьун патал хьана кӀанзавай член партии. Зун партийный тушир. Ахпа партиядиз кьабулна зун собраниедал, ахпа горкомдиз партиядиз кьабул тийиз хьана бюродик. Вучиз лагьайтӀа вопрос сад тир. И зун гъавурда гьатайвал, лезги яз акурди, кавказец яз акурди, кьабул тийиз хьана. Са йис хьана за исполнять ийиз обязанностар, кьабулнач за абуру. Ахпа зи чкадал са урус хтана Калужский областда. Ахпа зун партиядиз кьабулна чи начальник колонии тир, казах тир ма, Бердиев. Гьам фена первый секретарь патав, ахпа и управлениедин чӀехи патав фена, МВД-дин. Короче, гьабуру телефонар авуна, первый секретарь вучиз кьабулзавач лагьана. Зун кьабулна кандидатвилиз. Ахпа и урус перевод хьана хъфена. Ахпа зун тестикьарна абуру. Маса зацепка хьанач. Тежрибани авай квез шумуд йисар кӀвалахиз. Хъсан. Уже кӀвалахни чир хьанвай, кӀвалах хъсанзавай уже, ну, хъсан адавай, муч чкадал по должности, амай колонийриз абуруз килигайла, областда авай. Гьамиша грамотаяр, премияр абурни къвез хьана заз. Ан куьне гьихьтин кӀвалах тухузва? Зун заместитель тир начальника колонии по политической части. За воспитательный кӀвалах тухун кӀанзава. И дустагърин арада, ахпа офицерри, вольнонаёмный составди, абурун арада. Заз квевай мад хабар кьаз кӀанзава. Гьада чна куьне лагьайвал, куьне гзаф йисар хьана дустагъда кӀвалахиз, квехъ и кӀвалахдани гзаф чӀехи тежриба хьанва. Гзафбур фикирда ман, дустагъда ацукьайла, са бязибур уьмуьрдин дуьз рекьелни хкведа. Куь фикирдалди, гьа рекьел хквезвай ксар гзаф яни, я тахьайтӀа гзафбур ана экъечӀ хъувурла мадни элкъвена хъфизан? Им четин вопрос я, завай лагьана хьайитӀа, вучиз лагьайтӀа бязибур авазва, дустагъдай хъсан са варз тахьана, а дустагъдиз хкведайбур, авун цӀи, я чуьнуьхда, я яда, я са ахьтин кӀвалах авуна, мад цӀийи срок къачуна дустагъриз хквен хъийизва. Ахпа бязи инсанар ава чпи дувулу галай, диде-буба ава, вах-стха ава, кӀвал-югъ авайбур. Гьабурун куьмекдалди, кӀвалахдал санал устроиться хьана. Ну, гьахьтинбур ахпа хкведач, абур серждана. Мумкин я ам кӀан хьуй, квачирди акатна, квачирди акатна, дустагъда гьатна, ахпа мумкин дустагъда экъечӀайла, чпин уьмуьрдин рекье гьат хъувун. Гьахьтин дуьшуьшарни мумкин хьуй, яни? Ну, квачирбур редко, тӀимил, в основном абуру вирида авуна преступление, законар чӀурна, къвезвайди аниз. Ахпа а дустагъдин къене абуру кӀвалахзавайди. Вуч кӀвалахзавайбур? Чаз, ана, строитель шегьер эцигайди, Узен шегьер эцигайди, цӀийи Узен эцигнавайди дустагъар я. Бязибур ахпа цехар авай ана, ихьтин сельскохозяйственный машинар акъуддай. Абур гьанра кӀвалахзава. Са инвалидар хкатайла, инвалидар, и пенсионный возраст авайбур хкатайла, амма абур вирида кӀвалахна кӀанзавайди зекри. А вахтунда гьакӀ тир. КӀвалахни авай тир виридаз, кӀвалах ийиз тазвай тир, кӀвалах тавурбур наказать ийизвай тир зекар. Ахпа, ну, абуруз пулни зарплатани гузвай тир. Ахпа тӀуьн пул, ахпа пулар хкатайла, пул, бязибуруз пул амукьдайбур кӀвалериз, чпи диде-бубадиз, чпи аялризни кваз рахкурзава. Вот. Абур специальный жезва. Специальностар хьтин, хъсан специальность, сварщикдин, токардин, хьтин специальностар хьана, ахпа дустагъдай ахъайла, абур фена заводра, ихьтин строительственный организацияра, ихьтин чкайра кӀвалахни ийидай возможность жезва абуруз. Куьне гила алай вахтунда куь пенсияда ава, отставкада. Куьне куь пенсияда аватӀани, куь кӀвалахиз вердиш хьанвайвиляй, куьне алай вахтундани халкьдиз хийир авай чӀехи кӀвалахар куьне кьиле тухузва. КӀвалахрикай сад, гьелбетда, дуствал я чи Дагъустандин стха халкьарихъ галаз. И жигьетдай я заз, гьелбетда, чида, куьне тухузвай мукьувайни галаз мукьувайни таниш я. КӀвалахрикай сад, куьне Ботлихский райондихъ галаз чӀехи дуствилин жуьреба-жуьре мярекатар тухузва. Куьне къунагъвал тешкилнава куь мугьмандиз Ботлихский райондиз ва Ботлихский райондин агьалияр СтӀал Сулейман тӀварунихъ галай райондиз къвезва. Са гафуналди, куьне дуствилин алакъаяр мягькемарзава. Заз кӀанзава куьне и кӀвалахдин гьакъиндай чаз, чи тамашачийриз са суьгьбет авуна. ГьикӀ арадал атайди я? Квехъ гьихьтин ниятар ава? Куьне вуч авуна и кӀвалахдин жигьетдай? Советский Союз чкӀана. Ахпа зун 90-й годдиз, 90 лагьай йисуз перевод хьана и аниз, Пермский крайдиз кӀвалахдал. А перевод ийизни заз ма куьмек гана и Раиса Горбачёва, и Горбачёв юлдаш авачни? Заз са кӀанз и Дагъустандиз перевод жез кӀанз хьана заз, ма арзаяр кхьена, ну, кьабулнач. Ахпа юлдашдиз кхьена арза адаз, и Раиса Максимовнадиз кхьена арза, гьадан куьмекдалди зун переводна Пермский крайдиз. Ахпа за гьана сразу за хьана заместитель начальника объединения, ана. Ахпа сара тӀимил кьван вахт алатайла, за хьана начальник объединения. Гъилик пуд колония квай. Ахпа за отдыхе Сочидиз фена зи юлдашни галаз 2000 лагьай йисуз. Гьана зун таниш хьана и дагъустанвийдикай, гьам Ботлихский райондай тир ам. Гьада кӀвалахзавай гьа вахтунда заместитель начальник тир ам управления участковых МВД Дагестана. ТӀвар Камил я, фамилия Магомедов, Лабазанович. Камил Лабазанович. Таниш хьана чун сад-садаз ихьтин дуствилин абур башламиш хьана чи араяр ма. Гьа Сочида амайла араяр хъсан хьана, хуш хьана, икӀ хьана. Ахпа и Новая Макадиз атайла чна лагьана, чна давай чи араяр хъсанзава. Давай чна чи халкьарин араярни чак жедайвал са агудин, абур чимин араяр. Ахпа гьахьтин фикирар абур гьикӀ ийида, чаз чизвачир ма, вуч ийида, вуч ийидачтӀа, чизвачир ахпа. Зун фена и чи райондин чӀехидан патав, Нариман Шамсудинович патав. За лагьана чаз ихьтин, амма фикирар ава лагьана за, и кӀвалахиз кӀанда, чаз ихтияр гана, заз ихтияр гана мад кӀвалах тухудай. Ам фена Ботлихский райондин глава администрации патав Магомед Патхулаевди. Мад исятда цӀийиди хьана, а вахтунда ам тир, гьадан патав. Гьадани ихтияр гана мад адаз. Ахпа атана фикирдиз ихьтин идея атана, бес давай чна школьникар ме. Я, ма гележег аялар. Школьникар. Ахпа Камила кӀелнавай тир первый школада, Ботлихский школада. Гьана директор хьанвай тир лезгинка. Лезги дишегьли. Лезги дишегьли, ада куьтягьна исторический факультет, а вахтунда пединститут, ахпа университет хьана. Амма по направлению гьаниз фенвай тир. Ахпа ам амукьна. Адакай эвелдай муаллим хьана, ахпа завуч хьана школада, ахпа директор хьана, ишдакай са 18-20 йисуз директорвиле кӀвалахна. Асият Мирзоевна. Гьадаз еке авторитет авай тир гьа вахтунда хуьре. Амма гьана кечмишни хьана ма. Камила гьана кӀелнавай тир, за лагьана, давай чи лезгинкани куь школа директор хьанвайди я, вунани гьа школада кӀелнавайди я. Асият Мирзоевна тарсар ганвай тир Камилаз. За лагьана, зун выпускник я чи хуьруьн школада, Новомакади. Давай лагьана чна и Новомакинский школани, и Ботлихский средний школа арада тун дуствилин шартӀар. Ахпа рази хьана, эвелдай зун фена чи хуьруьн школадин муаллимар, аялар галаз Ботлихдиз. Шумуд лагьай йисар ибур? Амма 18 лагьай йис. Агьа, за 4-5 йисан вилик. 18 лагьай йис фена, абуру чун кьабулна хъсандиз. Чна концертный программа гваз фенвай чун. Гьабур чпи абурни къалурна клубда. Таниш хьана, ахпа 19 лагьай йисуз, 2019 лагьай йисуз. Гьабур атана. 22 кас атана, муаллимар, аялар чи хуьруьз. Ахпа чи школа мероприятие хьана, ихьтин встреча хьана чи аялрин, гьабуруни, чна аман тухвана, КВН тухвана. Ахпа гьабур командани атана, чидни ам хьана, и Нариман Шамсудинович чи чӀехиди атана. Иштиракна. Иштиракна кьиляй-кьилиз, абур къалурна чи Дербентский крепость, ахпа чи школадиз атана, тухвана абуруз за СтӀал музейдиз, Алкадарский музейдиз, Хивский райондиз, гьа чкаярни къалурна. Ахпа абур чна чи кӀвале хьана, в основном чӀехи пай чи кӀвале хьана ахпа. Амма муаллимар абур, и муаллимри чпи кӀвалериз тухвана. Пуд йиф хьана абур атана. Пуд йиф хьана. Ахпа аялриз хъфиз кӀанзавачир. Директордал алахънавай, школа директордал галазвай тир. Чеб акъвазин лугьуз, хотя бы са кьвед-пуд юкъуз акъваз хъийин лугьуз. Ахпа и зи хтулрихъ галаз, зи хтулар и СтӀал Къазмайра кӀелзавайди, гьабурун таманиз, абур таниш хьана, гьабур лап дустар хьана, исятда гьабурун арада телефонар сад-садаз сад ава. Ахпа и 90 йис хьайила Ботлихский районди, зун, зи юлдаш, ахпа зи хтуларни галаз фена Ботлихдиз. Ахпа гьабур атана, ахпа чи аниз 90 йис хьайила. И коронавирус аваз тухуз хьанач аялар, чун фена кӀанзавай тир, 2020 лагьай йисуз. Ам ийизва ма, са йисуз гьабур къвезва, са йисуз куьн физва. 20 лагьай йисуз. 20 лагьай йисуз фена кӀанзавай тир зун школа, чи школадай аяларни галаз, чи очередь тир ма, ахпа ихьтин коронавирус хьана, физ хьанач. Ахпа и кӀвалахар, ибур тухун патал, аялар тухун патал пул кӀанзава, автобус тухуниз, абур атайла гана кӀанзава. Ахпа ихьтин рекьер акъатзава, расходар акъатзава. Гьабур чна, абур за муна, ана гьа директорди Акиев Иса Камилович лугьуз директор школы авайди я, гьада жагъурна пулар, ина за кӀватӀна, за жагъурна пул ма. Ахпа и чи гьукуматди ам квачир чна чи абуралди. Куь гьа, куь пулни. И лагьана кӀанзава, зи имид гада генеральный директор заводдин, Каспийскийди, точной механики. Ахпа и абур атайла школадай 25 агъзур манат пул гана. Гьада гана чаз ма, аялар атайла, аялриз тӀуьн гун патал, хъун патал, абур встречать авун патал. Сад лагьай чкадал хьана кӀанзава дуствал халкьарин. Халкьарин арада дуствал авачиз хьайитӀа, са кӀвалахни арадиз акъатдач. Гьа экономика хкажун патални, культура хкажун патални, эвелни-эвел кӀанда дуствал. И дуствилиз гана кӀанзава внимание. Руководство, адан, республикадин, районра, абуру. Гьелбетда, квехъ куь кӀвалахда агалкьунар хьурай. Дугъриданни, куьне алай вахтунда отставкада аватӀани, ял язватӀани, пенсияда аватӀани, куьне, гьелбетда, куь датӀана вилик физва, куьне чи акьалтзавай несилдизни хъсан чешне къалурзава, дуствилиз къимет гун паталди, дуствал хуьн паталди. Гьелбетда, куьне лагьайвал дуьз я, вучиз лагьайтӀа гьар са кӀвалах дуствилелай эгечӀзавайди я, дуствал хьайила, куьне лагьайвал, гьар са кӀвалах виликни фидайди я. Гьелбетда, квехъ куь кӀвалахда мад сеферда агалкьунар хьурай, умуд кутазва куьне куь вилик эцигнавай вири кӀвалахар, мурадар вири кьилиз акъатдайдахъ. Мадни, Масуб Мавлудович, куь уьмуьрда хьанвай хъсан цӀийи вакъиайрикай сад, гьелбетда, куь уьмуьрдин рекьикай кхьенвай документрал асаслу тир повесть я. Повесть кхьенвайди, ктаб кхьенвайди чи гьуьрметлу бажаралу журналист Нариман Ибрагьимов я. Куьне гьа ктаб, мисал яз, инсанвилин, гьахълувилин, дуствилин женгинин тӀвар алаз, куь уьмуьрдикай кхьенвай ктаб кьве чӀалал акъатна: урус чӀалални ва лезги чӀалал. И ктабдин тарихдикай, и ктабдин кьисметдикай ша са суьгьбет ая ман. Ам квекай ибарат я? Зун хтана пенсиядиз, хтана хуьруьз атанва. Ахпа и Нариман Ибрагимов дуст я, и Шабудин Шабатов дуст я. Ахпа и зи имид гада авайди Мегьамед лагьана. Адаз вичин типографияди авайди я, ктабар акъудай. Гьабурун дустар я. Ахпа абуру лагьана, и Нариман адаз, Ибрагимоваз лагьана, бес лагьана, чи, яд лагьана, зи дуст хтана, зи имид гада хтана, да, и Мегьамеда, бес лагьана, давай чаз танишрин. Ахпа чун таниш хьана, ина мехъер, Махачкъала мехъер аваз, мехъерик атана, гьавалда гьакӀ таниш хьана чун. Ахпа за лагьана за, бес чаз клуб ава, полковник клуб ава чи райондин, вад полковник, вад дуст лагьана, статьяни акъатайди Лезги газетдиз. Ахпа абур вири Урусатда служить авуна хтанвай полковникар тир, сад Магарамкентский районда, ахпа мад чун кьуд, Сулейман-Стальский. Магарамкентский районда Мевлудин лагьана Мирзоев авайди я, Советский хуьряй я ам. Ахпа и Мавлудин лагьана полковник авайди я, Сефербеков. Ахпа Алимурадов Жемил лагьана, абур кьведни са хуьряй, и Алемштай, и Эмин хуьряй абур. Я, Жемил стха рагьметдиз фена, ахпа Исрафил лугьуз, и Къазмайрилай ам, СтӀал Къазмайрилай, гьамни рагьметдиз фена, амма участник тир, афганский дяведин участник тир. Ахпа ибур чак статья кхьена. Ахпа идаз ихтилатар, хуьруьз атайла захъ галаз ихтилатариз хьана ада. Наримана. Ахпа заз и кьилел атай кӀвалахар ахъайиз хьана бес ма. Ахпа идаз интересный хьана, давай лагьана чна са ктаб кхьин лагьана. Ахпа и статьяяр кхьена, вада Лезги газетдиз статьяяр акъатна, са шумуд статья акъатна. Ахпа за лагьана, зун ктаб за кхьиз лагьана, зун вуж лагьана, са генерал туш лагьана. Ахпа зани фикирна, за чи зи тухумдиз ма, зи мукьва-кьилидиз амукьун патал за са 50 ктаб акъудай разивал гана ма. Ахпа 50 ктаб чи имид гадади вичи патани, мана са 100 ктаб акъатна. 100 ктаб акъатна, ахпа за ам гана, инсанриз пайна, ахпа кӀелайла, сифтени-сифте кӀелайди Къурбан Акими, доктор наук, филолог, чи лезгинский писатель известный. Ада заз зенг авуна, бес лагьана, гзаф хъсан хьана лагьана, им школади аялрихъ галаз, аялриз тербия гуз хъсан пособие жезвайди я лагьана ма. Ахпа Нариман Шамсудинова чаз ганвай са ктаб. Ахпа ада хабарна, авурай лагьана презентация ктабдин. Как раз и момент ибур кӀелнавай ктабни ма. Ахпа Касумкентский телевидение тухвана презентация. Ахпа вирида лагьана, бес лагьана, урус чӀалаз перевод авун хъсан я ктаб лагьана. Ахпа урус чӀалаз перевод авуна ма. Вучиз лагьайтӀа, куьне лагьайвал, Къурбан муаллимди дуьз къейдна, акьалтзавай несилдиз уьмуьрдалди чешне къалурайла, абуруз таъсирда. Гьабуру гьа кӀвалахдални амал ийиз эгечӀда. Вучиз лагьайтӀа куьне куь патал яшамиш хьанатӀани, полковниквилин чин аваз хайи ватандиз хтун, им чӀехи агалкьун, им баркалла гъиз жедай кӀвалахрикай я. Са гафуналди, куь уьмуьрдикай кхьенвай ктаб куь кьилел атай дуьшуьшрикай ибарат я. Зи уьмуьр авайди лагьана кӀанда, зун ихьтин, лезги чӀалал честный инсан я ма. Гьахъвал гва. Гьахъвал кӀанда, гьахъсузвал кӀандай туш. Урусрин арада кӀвалахнавайди, а урусрин арада ихьтин гьахъсуз кӀвалахзавай инсан, ада геждал кӀвалах жедач ана, амма абур акъудда кӀвалахла. Урусри сесер гана, за депутатни авурди я. Депутатский книжка за исятда амайди, ктабди. Пермский крайди. Депутатский. Ахпа садра икӀ дуьшуьш атана, Сочида за отдыхать за. Ахпа зи чкадал ци зи заместитель, ну, временно исполняющий обязанности. Гьада сада арзаяр кхьена, зун кьуна зи чкадал вучиз кӀан хьана. Ахпа абуру садан кхьенач ма арзаяр, кхьенач. Разивал ганач. Даже и сотрудникрик, офицеррик кхьиз це хьана кӀан, и дустагъдавай дустар кхьиз це хьана. Ахпа зун хтайла заз ибуру лагьана ма, Беслан, и Костин тир фамилия, Беслана, ихьтин кӀвалах тухузва. Тухвана лугьуз ма. Зани рапорт кхьена, чи генералдиз кхьена за рапорт, за лагьана за ихьтин заместителдихъ галаз за кӀвалах ийидач лагьана за. Я зун акъуд кӀвалах лагьана за, я гьам акъуд лагьана за. Атана комиссия. Яни кӀвалахзавай чкадиз. Атана комиссия. Эвериз кабинетдиз кьилди-кьилди кхьиз туна объясненияр офицеррив. Вирида кхьена, вирида ма, чеб зи патав авайди лагьана. Махмудов амукьрай лагьана начальниквиле. Ам акъудна ахпа. Акъудна, маса чкадиз акъудна кӀвалахиз, маса колоннадиз. Гьана са тӀимил кьван вахт финач ам вообще, михьиз акъудна кӀвалахрал. КӀвалахрал. Ахпа са дуьшуьш мад хьайиди я. Мад зун отпускда авай хьана кӀвалахай вири. Чкадал алачирла, за отпускдиз хтайла, хуьрез хтайла, ибур дар вахтар тир, и 2000 лагьай йисар, 99-й, 2000-й годар, дарвилер, инсанар кӀвалах, ийидай кӀвалах авачир. Ахпа и хуьре авай кесибар, кесиб хизанар, абур дишегьлияр, абур къведай зи патав минетариз. Чпи аялар твах кӀвалахдик кутур лугьуз. Ахпа зун гила вири санал тухуз жедач кьван, гьар сеферда пуд-кьуд тухуз хьана ма. Гъана абур гьинайди ава, строить ийида, гъана жуван кӀвализ жез са вацра къене. Ахпа ада кӀвал гьазурна, ада, ахпа къаб тӀур хьана, месер гана, ксудай, кроватар гана. Вацра зарплата къахчудайла, ахпа лугьуз хьана, хташ жуван кӀвализ яшамиш. Я ман дуьз. Яшамиш кӀвализ жез. Ахпа ихьтин чӀулав кьилер алай кавказскийбур гзаф хьана, ма зун хтайла кьулухъ. Са чи хуьряй за 16 кас тухвана иниз. Са чи хуьряй, ма, гьакӀ Магарамкентский районда, Ахтынский районда за кьабулна инсанар гьич тахьайтӀа са къанни фу гана куьне халкьдиз, уьмуьрдиз шерера къачухна. Ахпа зун авачирла, сада жегьил тир. Ахпа хъивегьна ада, хъивегьна, гьатна ма рушар гуьгъуьниз. Пиондиз. А рушар катна. Ахпа ида са кьуьзуь пенсионерди верандаяр, ма ихьтин гуьзгуьди абур, абур хана. Хана, ахпа ана са арза чивай тир са хохол, вот это, украинец. Ада за хъел авай тир, ам чкадал ацукьармай тир, ма. Ана чӀуру кӀвалахар ийизвай, кимидак вилик пад кьуна, ийиз таз хьана адаз, ма, зун дакӀанзавай адаз. Ахпа ида арза кхьена, ма, бес. Хъсан ам хьана кьван адаз мумкинвал. Атана комиссия, зун авай туш хьи, зун авач кӀвалахал. Атана комиссия, кьуьзуь бабушкайри, абуру сотрудникри, вири сад-сад гад, гьикӀ кумайди кхьихь лугьуз хьана, ма. Ахпа садани кхьенач и кӀвалах хьайила, хиве кьунач. Хиве кьунач садани. Ахпа абуру лагьана, бес лагьана, чӀехиди хтайла лагьана, адаз лугьуда. Ахпа зун хтайла заз лагьана, ма, ихь кӀвалах хьайила, зи мукьвади тир ам, гада. Амма мукьвади тир, Хивский райондай тир. Ахпа за лагьана, за кхьихь арза лагьана за исятда. Вуна дустагъдиз фида тахьайтӀа лагьана за, ихьтин ви ихьтин хажалатар квайбур ина кьиле фидай туш лагьана за. Кхьена арза, акъудна, пака къуза рахкурзава Дагъустандиз. Гьахьтин дуьшуьшарни къвезва кьиле. Ана фейила, итимвиле рус халкь, ихьтин халкь я, ма, русди эхиди вири кӀвалахар, эгер чӀехиди амалар, ма, эгер вун честный, справедливый инсан яз хьайитӀа, русри эхиди, ма. Ахпа, не дай бог, вуна абур тахсир квачиз, адаз гьарай авун хьайитӀа, мумкин хьайитӀа, абур эхидач, ваз абуру жаваб гуда. Гьахьтин кӀвалахар гзаф жезва, абуру абуна арзаяр кӀвалахлани лезги тада. Имани куьне, гьелбетда, са тарс чи акьалтзавай несилдиз гузва. Уьмуьрдик тухвана хъсан, хъсан. Чи лезгияр физва, лезгияр ва Дагъ Кавказда халкь физва, чеб дуьз тухузвач ана. Ну, чӀехи пара дуьз тухузва, ма, кӀвалахни ийизва, анра кӀелни ийизва. Ну, бязибуру къакъудзава, чуьнуьхзава, язва, дустагъриз физва. Гьа зи кьилик са шумуд лезги хьанвайди. Дагъустангер. Дустагъда авайбур. Абур хъсан личный дело кӀелайла аквазва, вири аквазва. РикӀиз тӀар жедани квез? РикӀиз тӀар жеда бизда. Гьавиляй дуьз тухвана кӀанда чун. Гьана закондихъ галаз гьикӀ кьазватӀа, гьакӀ тухвана кӀанда. Бязибуру гьаниз гъайила, ина авай адетар ква, ихьтин кӀвалахар ийиз кӀан жезвайбур гьанани. Сад гъана за, ана духтур авай тир, главврач, маса къачуна главврач, ана авай. Чуьхуьрин гада я, ахпа адак ахпа хасият главврачдик. Башламишна урусри гана, селус хьана пулар, больничныйяр кхьидайла ма, пул гана кхьиз хьанда. А урусри ахпа авунар зайила, ахпа пул къачудай арада кьуна ма, авуна судит кар гана кӀвалахна лагьана ма. Абур чӀурзавачи, абур фейила ква, ина авай адетар, рушватар гузва, муькуь гузва, маса къачуз къуллугъчияр ана авай, ответственный кӀвалахрал абур чӀурзава. Гьа кӀвалах тавун герек. А кӀвалах герек туш ава. Масуб Мавлудович, чи передачадин хъсан адетрикай сад, атанвай гьар са мугьманди вичин хайи халкьдихъ элкъвена вичин фикирар лугьун я. Заз кӀанзава куьне чи передачадин вахт эхирдал туниз килигна, чи халкьдихъ элкъвена куь рикӀе вуч аватӀа, гьам ачухун. РикӀе авай кӀвалах, самый главный вопрос, чи лезги халкьди, чи халкь сад хьун я. Халкь кьве патал пайна. И халкь сад хьун, им самый главный вопрос я. А так чи халкьдиз вири авайди я, акьулни авайди я. И аварри, абурухъ галаз рахадайла, абуру заз лугьузва, лезги халкь грамотный халкь я лугьузва. ГьакӀ даргийрин муртаза вири, вири лугьузвайди чи халкь. ЧӀехи къимет гузва чаз. Гьа къимет хвена кӀанда, туш? Гьа къимет хвена кӀанда. Хуьн патал хъсан кӀелна кӀанда. Чи лезги са гъвечӀи халкь я, гъвечӀи халкь, 500 000 Дагъустанда авайди. Ма, килиг чаз шумуд гьикьван алимар аватӀа. Геройяр чаз. Чаз вад герой ава. Совет чӀехи дяведин. ЧӀехи дяве. Кьве герой чаз ава Афганской войне. Кьве герой ава чаз Россиядин. Кьуд герой ава чаз Азербайжанда. Са герой хьана чаз Украинада. То геройяр гьикьван ава килиг. Ватандин чӀехи дяве авай вахтунда чаз кьве генерал авайди хьайиди. Генерал Абилов хьана и генерал Кулиев. Кьве командир дивизии хьайиди лезгияр. Лезгийрин в честь лезгинских, абуру генералриз и верховный главнокомандующий Сталин приказар отмечать авунвайди. Лезги тӀвар хвена кӀанда чна, чӀал хвена кӀанда. ЧӀал обязательно хвена кӀанда. Зи аялриз виридаз, чун Урусатда хьана вирида пуд аял авайди заз, пудазни лезги чӀал чизвайди. Лап гъвечӀи чӀавуз кхьизни чизвайди, кӀелизни. Чна за чирайди абуру чӀал, ма, патал хьанатӀани. ГьакӀ хьайила и чи алимар къачуна хьи чаз, и действительно член Академии наук лезгийриз. Кьве член кор ава. 150 лагьана лезгийриз аваз доктор наукар, доктор наукар. Са чи Кьасумхуьр къачуна 283 алим ава чи Кьасумхуьрелай, ибур 65 кас доктор наукар я. Са и Зугьраби хуьруьн са хуьр авайди, и Кьасумхуьр районда авайди 343 кас я. И хуьре 16 кандидат наук, пуд доктор наук ава. Са гъвечӀи хуьре. Им дамах я чи девлет я халкьдин. И Цмур хуьр, генералар акъатнава, алимар акъатнава, писателар акъатнава. Ахпа и кӀвалахар чи бубайри, чи абуру къазанмишнавай абуру хьи, авторитетар абур, абур чна давамарна кӀанда чи. Абур давамарун патал, абурухъ галаз кӀвалах тухвана кӀанда. Муаллимри, ветеранри. А кӀвалахар чи районди Нариман Шамсудинович чаз куьмек гузва, чаз авай кӀвалахна хьайитӀа ветеранриз поддержка ийизва чун. ГьакӀ куьмекдал чна жедайвал ийизва. Чи совет ветеранвалди, чи районди хъсан кӀвалахзавайди я, школайри сад, постоянно школайри авайди. И районди хуьрер мероприятияр гьанра верзава. Чаз жедай куьмек чна гузва. Чан сагъ хьурай куь, квехъ кӀвалахда мадни чӀехи агалкьунар хьурай. Куьн, куь хизандин кьилел сагъ-саламат хьурай, гьуьрметлу Масуб Мавлудович. Гьуьрметлу тамашачияр, РГВК-да кардик квай чи хайи диде чӀалал кьиле физвай «Вахтар ва сенятӀар» алай нубатдин передача чна гана акьалтӀарзава. Къенин чи студиядин мугьман, суьгьбетчи, вичин ери-бине Кьурагь райондин Агъа Макьарин хуьряй тир, отставкада авай полковник, чи халкьдин баркаллу хва Магьмудов Масуб Мавлудович тир. Гьелелиг куь вири сагърай.